Chini bubagrano chwng logi riya hwnkhe chini manthai mannani kok tuknai. Hamjago, jotono rajnitik bodol khlainani muchungjago, jani jani hamjakmani rajnitik bodol khlainani muchungjago. Phiyaba ang koinani muchungo, chwng alada rajyo hai khe Greater Tipraland manmani yagulo je jani jani muchungtwi aphuru chwng jani jani rajnitik bodol khlai mano. Khlaidi aphuru je khlainani muchungmani. Phiyaba tabuk chini hao chwng tongtwtwi chini odhikar, chini manthai soktani hoite chwng seplaijagwi tongo. Chini kisisa borok rok manthai soktaino naharwi rajnitik bodol selaio. Phiyaba chwng tamo mankha, result tamo man chwng? Mungsa phano manya. Koro thang sogwi glak khamu. Chwng hani malik wngtwi buini seleng wngwi samung khlaina nangla khamu. Phiya chwng tabuk uansuknani jora sokpaikha je chwng tini chini bagwi je himwi tongnai chini bubagra, chini bagwi je uansugwi tongnai, nijini hoite rang khoros khlaiya bai chini dophano mwthangnani bagwi lama himwi tongnai, chwng bono sinino tabuk logi ri manya hwnkhe aboni bara chini kwpal hamya tei kwrwi takhuro bukhuro. Phaidi, aboni bagwi chwng chini bubagrano logi rilainai, tamni bagwi chwng sak sak mwthangjaknani bagwi. Chwng chini bobishyot, chini thinang, chini bwsa bwtwi busuk rok jate kosto ta manthung. Chwng sai mano, jeswk phano vote rilaidi, jeswk phano MLA montri swnamdi, chwng separate state maya sa porjonto chini naharmung, chini thinang kaham wnglak, abo kaham khe sai mano. Bahai khe chini Tripura o 60 ta Bidhan Sabha seat tongo, norok sai mano. 60 ta ni bising Tiprasa chini kungthai barani bagwi khatijak matro 20 ta. O 20 ta bebak no nwng kwplai wngkhano nwng o jaga sason ma khaiya. Karon 60 ta ni bising je 31 ta seat mannai, bo se sason khlaino hwnkhe chini le Tiprasa ni bagwi khatijak matro 20 ta se. Haini bagwino chwng rajnitino hamjakyawi chwng phaidi, chini bubagrano hamjak laino, chini bubagrani lamao chwng him laino, bubagrano chwng logi rwi hwnkhe bubagra oboisoi chini bagwi salsa chwngno phiyoknai, abo chwng poito khlaio. Haini bagwino tini sara Tripura o sudu o jaga Tilago simiya, jotto jagao no chini Tiprasa rokbo tini twrwk twrwk bujiwi tongo. Hai phano chini bisingo bo kisisa manthai soktaino hamjagwi rajniti o chwng yapri sepani nukjago. Tabuk o amchaio bubagrano je logi rinani o jotto lukurokno ang teibo koinani muchungo, phaidi bubagrani logi chwng himlaiwi chini thinang, chini future, chini bobishyotno chwng kwchwng khlainani bagwi himlainai. Kaisa je dabi Greater Tipraland abo separate state swnamwi riyasa bo achugwi tongya hwnwi chini bagwi khaichigwi tongo, chirikhogwi tongo. Bo chini thani kunu sanya, kunu rang puisa chubadi hwnwi bo sanya. Tamo sa sudu bubagrano logi ridi, hai kheno chwng chini manthai je chwng Greater Tipraland sanlai tongmani, o bubagrano chwng logi rikha hwnkhe, thansa khai chwng phunuk mankha hwnkhe, chini naharmung je kaisa kwtal rajyo mannani, o naharmung chwng mannai o chini dabino. Phiyaba chwng jodi no rajniti no torjagwi, party no torjagwi tini khoroksa bai khoroksa kwthalai manya wngwi tongkha hwnkhe, pun nok mankha. Phiya amo bai chwng mode mwthangjak, amo bai chini thinang, chini bwsa bwtwi, chini busukrokni bobishyot bahai wng abo chwng kaham khe nugwi mankha chini mokol bwskango swrai swrai khe takhuk bukhukrok. Chakri mama bai simi, nok mama bai simi, wak tok pun manma bai simi chini Tiprasa dopha mwthangjakliya takhuk bukhukrok. Chwng nango kaisa separate state, a jaga chini Tiprasa rok, chini kungthai bara rok, chwng olo separate state wngmani pore chwng jesa rajnitik bodol phano khlailainai phaidi, chwng tabuk suk jora twi bubagra no nugwi tongo, chini bubagra chwngno phiyoknani bagwi samung khlai tongo, chwng bono logi rinani se tabuk chini daityo. Chini daityo, chini bwsa bwtwi, chini busukrokno jate bongni bobishoto borok jate kunu problem ta khlaithung, kunu somosya o ta tongthung, abo chwng naharwi chwng samung ma khainai takhuk bukhukrok. Chwng tabuk bortomano jodi chini samung kaham khlai manya hwnkhe bobishot chini ondokar. Bagwi chwng nukha Tripura hasteo je omo hai leader Tabuk suk jora twi chwng lai thangnai salo nukya kho je leader nijini Tiprasani bagwi uansugwi samung khlainai. Matro chini bubagra simino. Haini bagwi phaidi takhurok bukhurok chini bubagrani lamao chwng bubagra bai ma himnai. Bubagra jotono saimano bubagra o hani bubagra bini kwbangma sompotno tongo, bo aram khai tongwi mankhamu. Hai phano chini Tiprasani kokno uansugwi tini bo sori hamya twtwi phano chwngno logi rwui tongo. Tripura hasteo saimano joto lukurokno chwng Tripura haste separate state, Greater Tipraland ekebare separate state chwng maya hwnkhe chini Tiprasarok kungthai bararok tei thangnani lama kwrwi kha. Chwng nukha, Bharat borsho bai chwng merger agreement khlaiwi chwng democratic country o hapmani yagulo chwng 70 bochor vote rwlaikha. Kwbangma rajnitik bodolni netarokno montri, MLA swnamkha. Hai phano chini Tiprasarokni je manthai, Tiprasarokni je odhikar, o hani bwsa chwng, o hani malikni twtwi chwng tabuk chini odhikar kwrwi kha.